jotono no khulumkha tini chwng Paithakni sal sophaikha o 2024 ni tini 31 tarik Desember tini horni barta gano chwng 2025 yapri sesinai tini ang norokno kok kisa muito khlai rena chungo ani khazani takubuku rok chwng 2024 je Kaitorni aroni hamari yachak mani aboni bagi chwng Kaitorno Hambai Rwdi nango so sini kebangma karon tongo Kaitorno Hambai Rwdi nangmani because bo chuno kebangma blessing khaika plus ang bektigoto tini ang Kaitorno Hambai Rwdi muchungo ani YouTube channel ho 2024 ang 6,000 subscriber mankha te 6 lakhs views paika so ang Kaitorno belaikan hambai maru je 2024 bo kabangma hamari anorukha bini simung bini rumung bini elem bebakno rekha te kabangma blessing abono je ang kathang tonggui o 2024 enjoy khaimankha te Kerala hawo ang thangimankha sorry Goa wo ang thangmankha te Shillong rogobo thangimankha so abon begang bektigoto tini balaikno khatungo je Kaitorno asuke hambai rnani muchungo tamni baging ke bini hamjakma bini khairokma paiflayano chini bagai so ani Kriston takku bukurok sudo bo ani langmani bagai simya tini norok ni langmao bo norok nai sigi nai khangangke Kaitor kebangma lama tei nini langmao hamari rekha tei nini nukungo nini bihik nini besaino tei nini besa butei rokno tei chini dofano kebangma lama tei Kaitor chono hamari rekha phaidi aboni bagi chwng jotono palkhe chini keblai Kaitor hamja koknaisa Kaitorno chwng hambai relaiwano tei kaisa ang norokno muitoronan muchungo tei kaisa angkangke chwng 2024 je samung chaya khlailangmani je sumsok khlaimani soitan hai mani hamya samungo tongmani hamya borok ngai tongmani aborokno bebakno muito khlai chwng phaidi Kaitorni thanigo nakarma sanglaiwano tamni bagai ingkangke chwng kabangma samung hamya rok khlaika kabangma Kaitor ta khlaidi mano khlaika salbrum brum surui manliya sakno hamjak tei borokno hamjagi manliya sakno nuktui borokno nugui manliya borokno nugui tongai chubachu khlai manliya borokno chwng nakarei manliya Kaitor naimate chwng tongai manliya kebangma soitan haingino chwng sumsok kotor bo khlaika o 2024 abon bagi faidi chwng chini maya ganang afa Kaitorni thanio nakarmung sanlaiwanam tinini o salo tei o nakarmung sanma belaino important abo sudu nakar sankano paithangka abo haya tini chwng muituma naraknai je o phainai bisio 2024 o 2024 tomunghai tongyawi o 25 tekisa ketal babe Kaitor bai krengei o 24 ni je samung hamya rokno yakarei ketal borokhe tongnani bagi bo chwng Kaitorno kokma relainai so ani Kristoni takku bukurok tini ang norokno belaiken hambai maruo Kaitorni mungui norok ano belai support khaika o 2024 omo haikeno norok Kaitorni kokthaino khnawi tongdi tei bonobo salbrum Hambai Rwdi amo ang sakbai thang khlai mandia Kaitorni kok sanani asuk kelaya Kaitorni kothuma ka hampinani asuk kelaya kebangma challenging tongo kebangma kosto tongo abo ang norok bai share khlaiana but tini omahai joraya tini omahai jorase je tini chwng Kaitorni thani nakar mungsana nango chini joto chaya chugiani bagai mose belai important gang tin norokno message rana muchungmani ke obono ani Kriston takku bukrok puila chwng khabai khukbai 2024 ni kaham samung hamyani bagai kaham ni bagai joto ni bagai no chwng Kaitorno hambai relainai tei kaisa angke chini joto chwng soitan hai ingai samung khaimani hamya samungo klagei sumsogo klagei Kaitorno kha hamya khlaimani ajaga rokni chwng Kaitorni thani nakarmung sanlainai tei chwng Kaitorno tini phaidi kok relainai chwng khnani sal kathar ke tongai tai
salbrum brum nin dagi matei tonggoi nini raidano rakhogoi tongana nai phari cheng Kaitorno kok layana ani Kriston ta kubu kurok New Year ni hamari aba bisi ketal ni hamari chini langmo phaina engna aba mana muchung khangangki cheng o kaisa no le khaina nangnai chini tomung no slaina nangnai je cheng 2024 je tomung hamia tongmani a tomung no yakarei phaidi cheng Kaitorni muchung matei salbrum brum elambak ni kok thar porinai ni Kaitorno kok relainai tai cheng salbrum brum surinai ni bo Kaitorno kok relainai tai samong hamia no yakari relainai ni bo Kaitorno kok relainai ani Kriston ta kubu kuro Kaitorno norok jotono hamari khlai tongthum bini khairokma bini khakchangma norok bai tongthum khatung di bagrum bardi musadi tai muito khlaidi ini samung chairong yakana nangkhe mebak no yakarei ketal ke obisi ketalo norok palaidi so ang norok no wish khlayo happy new year khatung laidi o new year ni hamari norok ni bakhao tongthung norok ni nukhungo tongthung norok ni mothao tongthung tai khatung laidi tongthok laidi dumdam kheno palai laidi jotono no hambai